Okay. Good evening friends from the media. We have presidential spokesperson Ernesto Abella. Good evening. Greetings from Phnom Penh. We would like to take this occasion to feature the new Secretary of Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. With us tonight is Vince Dizon, President of BCD. Without further ado, we'd like to give the floor to Sen. Alan. A few statements and then a Q&A. Well, uh, <clears throat> first of all, sureempre, uh, lubusang kami nagpapasalamat sa Panginoon and uh, prayer namin mag-asawa talaga ay si Pangulo ang gamitin kung saan ako makakatulong sa kanyang administrasyon sa bansa. And I talked to him a few weeks ago and said na, Mr. President, I think I've done what I can sa Senate, but it's your choice, pati yung timing. And uh, halo yung expectation at yung <clears throat> surprise kanina, but let me assure all of you that we will do our best to represent our country, to serve God and people. and secondly that the DFA from the secretary down to the uh, most humble employee will not have their own agenda or their own foreign policy but will all work hard together uh, to implement the foreign policy of the Philippines led by the president especially yung paulit-ulit sinasabi ng pangulo na hindi sapat yung welfare and protection ng ating OFWs kailangan yung comfort and convenience din nila no so um, to, to to clarify, no, I I need to pass the confirmation process. It's a nomination, not an appointment. Uh, dial in session kame, it's also the way of the president and myself to give respect sa CA, because uh, I'm a CA member, no. So instead of being an acting secretary or waiting for the session to end, para maging an interim uh, appointment. Um, we're submitting the nomination, or Malakanyang is submitting the nomination to the CA. Yeah. So until that time, no, I'm, I'll still be serving in the Senate. Thank you very much, everybody. Thank you, Question? Yes. Star. Uh, sir, uh, it's uh, effective immediately, uh, as we understand. Uh, sir, where were you, Kanina? Because I understand you were not uh, on board 001. So where were you when he broke out the news? The, the nomination has been signed uh -uh. but I cannot take uh, the office and the oath uh until confirmed by the Commission on Appointments. Uh, that's why you have a statement from Senator Ping at nagpapasalamat ako sa kanya that uh, he's planning a um you know a a uh, the, the confirmation and nakikiusap sa mga kasamahan namin uh Dahil din SA CA and we work together no, to speed up the process. Uh, I came a little bit ahead of the president because we came straight from Geneva, okay. uh, as you've uh, reported, and thank you for that. No? Um, we had a diplomatic mission uh, to report. Uh, it's it's a, every three to five years, no? so it's our third cycle. We report. So the last one was 2012. Uh, so the report was uh, on the last four years of President Pinoy, and the first 10 months of President Duterte. So to clarify, yung uh, criticisms of extrajudicial killings were from 2012 to now. Uh, because in 2012, criticized yung extrajudicial killings from 2009, 2010, 2011, no? So, and walang nangyaring botohan doon. Secondly, since then, na rin sa Europe, so my sister, Deputy Speaker uh, Pia Cayetano, Uh, uh, with with the help of the philippine mission um, was talk is talking uh, and continue to meet uh, members of parliament of the eu no and uh, what we realize is that one side of the story lang ang sinasabi doon sa human rights council doon sa sa europe uh, sa northern america no uh, meaning naunahan tayo ng uh, you know lahat ng deaths na to ay dahil dito sa war on drugs um grabe yung uh, abuse uh, strongman rule etc no so i'm not saying that we convince them that it's not so but we open their eyes and mind and heart that there's two sides to the story and uh, hindi rin accurate yung report na they're demanding na si Dr Kalamard ang pumunta sa Pilipinas ang usual kapag ka may issue sa isang bansa umingi sila ng independent investigation and special rapporteur ang special rapporteur po hindi po yan uh, prosecutor na pupunta na husgahan. They will go and work with the government to find the problem and recommend. So ang sinabi po natin, welcome, basta't independent at saka fair. Kasi ang problema kay Dr. Calamard ay uh, meron silang ideology sa human rights. eh. Yung ideology nila ay based dun sa paniniwala na ang drugs kailangan i-decriminalize, lalo yung possession for personal use. Kaya makita nyo, kinote niya yung Dr. Hart, na sinasabing ang droga ay, uh, um, ang shabu ay uh, walang evidence na nakakakos ng violence or mental illness. Na, tawila, na ang layo-layo sa UN report at saka WHO report. But anyway, the short answer, it is tinapos ko lang yung mission doon, kaya ako hindi on board. Then dito na kami dumiretsyo. so another question is, kung um, ganon, sir, would you consider your going out of the senate as more of a loss to the president? or, i mean, there must be some feeling, you know, because the president needs you also in the senate. so what is it? Well, are, well you, at lo are you a loss to him when it comes to numbers and when it comes to who will defend him in the senate No, then, kayo sa media dahil matagal na rin tayo magkakilala yung mga allies ng pangulo give me too much credit it's just like sa geneva uh, hindi ako yung gumawa ng trabaho noon i mean napaka yung mga iba't ibang ahensya sila nagtrabaho to put together report at hindi man pwedeng false yung report So bago isulat yung report na yun, ginawa talaga nila. Maging NEDA yun, maging PNP, DOH, DSWD. So ang trabaho ko magsalita. So it just so happened that I'm one of the public faces, just like our uh, presidential spokesman, Belia, no? Uh, kaya nabibigyan tayo ng credit, no? Uh, um, needed in the Senate, we need all the senators there, and we need people who will follow... Um, Without asking questions, we need people who will follow but ask questions first. We need people who will do nothing but ask questions. Because that's the democratic process. Eh. And uh, the majority of the Senate, uh, including the minority, no, uh, has now all committed to constructive engagement with the administration. And the administration has shown them, despite yung political will niya, dinobli niya halos budget ng CHR. despite the fact na ang tingin uh, kung ano gusto ng presidente yung masusunod, kung ano sabihin ng CA, nagsasubmit uh, siya. Despite the fact that sinasabi na o oh, baka may mga deals dyan, may cronism, saan ba nakukuha yung pera, siya pa lang ang presidente na nagpasa ng FOI. Eh, no? So to answer your question na uh, directly, yun nga yung prayer ko na si presidente nang gamitin kung saan ako mapapa you know kung saan ako magagamit To help the country. And I, I really hope that I can contribute. We have the best people in the uh, DFA, uh, but suddenly we're relevant around the world. Suddenly, the Philippines, hindi siya isang spec na lang na players sa world affairs. Diba, suddenly, tumatawag si President Trump, tumatawag si President Xi Jinping, may invitation sa Kremlin. So, the, the new bridges, the new friends that the president um, uh, established, and then how do we repair? kung meron man problema sa old allies natin sa Japan, sa Japan walang problema but let's say sa US, sa Europe, sa Canada no. So, yun ang magiging mission ng mga taga DFA no, to follow the policy of the president but to keep building bridges. To be honest and to be frank about this, uh, who is it do you think would fill your shoes in the Senate? Who would fight for the president the way you're fighting for the president now that you're out of Ma the Senate? Ma marami you know, si Senator Coco iba lang ang kanyang style. Tapos si Majority Leader uh, Soto pagdating sa legislation siya naman push Si Senator Ping and Senator Gordon can give fiery uh, criticisms just like FBR, but they they want this. Uh, this um, uh, administration to succeed. Pagdating naman sa actual work, di ba? And of course, nandyan. I, I mean, sa legislative work, si Sen. Nix was dating majority leader. Si Manny Pacquiao is showing na kait niyo pait na. And dami out na, na knockout. And uh, I think he, he is really uh, studying how to deal with national problems. Uh, uh, Sherwin Gatchalian, Joel, You know, it's. As I said, you gave me too much credit because I, I hold the microphone. Eh. So, actually, the bigger challenge for me now is if politicians like microphones, diplomats should not engage in uh, a microphone diplomacy. Because eh. ka Iba yung nag implement strategy, Iba yung nag criticize, or nag, nag uh, ano ka, no. So, that's the bigger challenge for me. Edith. But I'm the, the, the president is in good hands. Uh, sa present senate and then we'll have an election in 2019 i i will tell you that whether or not i was going to the executive no in fact ako na nagsasabi parati sa ating uh, uh, pangulo na yung leadership no wants to be with him meet him talk to him and sort out no and makikita nyo uh, ku ano ang effectivity ng lower house ganun din naman sa senate Uh, a few questions. Uh, first, there's a uh, presentation during the universal periodic review. there are those who criticize your presentation there, saying that you actually covered up uh, the spike or a good number of drug-related killings under the new administration. that's the first question. that's number two. Uh, is since the government, it seems the administration is not uh, open to calamard as the the one to investigate the incidents here, uh, are you open if it would be someone else also from the Human Rights Council? Okay, for first question, I'm willing to resign, to be jailed, to uh, be exiled, if mali yung prinsent ko, or at the very least if I um, I uh, uh, intentionally misled anyone. Lahat ng ko is based on fact based on actual numbers, no? So remember, dati pa sinasabi na maraming extrajudicial killings. Nung 2012 palang lang, ng the same countries na pumuna na sa atin, nila ang Aquino government for extrajudicial killings. And to be fair kay President Aquino, that included the Arroyo, uh, the last years of the Arroyo government, including media killings, uh, cost-oriented groups, no? Anong ginawa ni President Aquino at ni Secretary de Lima na now Senator, nagpasa ng Administrative Order 35 na ang ginawa nila, that was the middle of 2012. So sabi nila, pag hindi cost oriented hindi media, no, hindi religious group, hindi extrajudicial killing. Pero pagdating ni President uh, Duterte, suddenly lahat ng patay, eh, tignan nyo yung, yung actual reports. No? I, I don't want to name the The, we had one of the editors of one of the dot nets in the Senate, and tinalung namin directly, why are you using this term? Why are you using these numbers? Eh, eh, etc. No? but the numbers they were using was not based on the yung dating definition. So ang sinasabi ko lang naman, kung yung lumang definition, so tanggapin natin na before Duterte came, there was 11 to 16,000 every year. or 77,000 in the last six years. May nakita na naman ako article kanina. binaba ko daw numbers ko from 77 to 16. Hindi po sabi ko 11 to 16 every year for the last six years. Pag inad mo yung last six years, 70 to 77,000 yan. depende if you start on 2009 or 2010. No, so the, the numbers we've given, uh, none of them was uh, fuzzy math or creative math. Uh, none of them were plucked out. ito official government um, statistics, and we're willing to deal with it. Le let me reverse the question. So you mean to say, that 11,000 to 16,000 patay every year? Pagdating ni Duterte na yung 11 to 16,000 na patay, and yung patay ngayon na 9,000, lahat yon ay dahil sa droga. Saan yung patayan for the last five ten years? Na it's always 11 to 16,000. So we have a problem with numbers now. So, if 12,000 are what we're saying is, bilang uh, accurately to the last one, yung because of presumed legitimate operation, yung outside of that, no, are killings that are homicides. So, like the US, the US criticized us and said EJ case. Eh, ilan ba ang patay sa US every year because of crime? Are EJ case in bayan? Kasi kung EJ case yun, di wala silang karapatan na, na pintasan tayo dahil times five or times more than five ang dami ng EJ case sa kanila. But sasabihin nila, hindi yung sa amin is because of crime or because of police operations. So that, that's what I'm saying. No? Uh, having said that, let me just point this out, Christian. No? I, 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 we told the UN, don't take our word for it. But wag nyo naman rin itake yung word nung kritiko na as if yun na yung numero. Padala kayo ng independent team. Ang problema yung team na, na gustong ipadala nung una, ano, hindi pa pumupunta dito, may judgment na. Si Dr. Calamard, meron na siyang nasa utak niya kung ano nangyayari dito, against na siya. Tingin na niya, uh, killings to, tingin niya. And by the way, no, hindi expertise ni Dr. Calamard ang, ano, ah, ang uh, extrajudicial killings, forced disappearance, uh, abductions. No? Uh, nagulat ako nung sinabi nung mission natin yon sa sa ano no that's not what she was teaching in uh, uh, Columbia and that's not what her focus was on it was on government accountability communications etc no and lalong hindi siya expert sa droga so how can you have someone who will come here and evaluate na meron na siyang conclusion tapos meron na siyang findings na ang droga hindi nakakasama samantalang ang WHO at saka yung uh, uh UN meron ng ano no so uh to, to, to clarify no it is our job to give an accurate report that's what we give it will they believe it it's up to them will they not believe it but we gave our side and then we opened it up to investigation so since it's an official record i'll, I'll give you another example no yung sa SONA, gulat na gulat yung mga taga Europe kaya kaya galit yung ibang taga CHR at ibang nag nagre-criticize sa atin kasi nakita yung kabilang side eh. Kasi ang pinapakita lang sa Europe, yung tinatawag ni Presidente na hindi ganun ka tatalas sa mga European or etong mga human rights ganito or bahala kayo sa buhay nyo, di ba? In, in, other words. So when they saw the President talking presidential, they saw the President saying no abuse, uh, telling the police you're worse than criminality, it gave them another side eh. Diba? That's why may nag nga eh. Bakit pinayagan yung video? Uh, in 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 ano, but nagpaalam tayo sa ano? related to your uh, post upcoming post as the foreign secretary first there's this issue being raised against uh, politicians like you dinan career parang they say this as more of a political accommodation that this position should be better given to a career uh, officer or diplomat I haven't heard that kasi usually yung criticism na yan ay sa mga post sa ambassador kasi since after EDSA revolution sino ba ang career na DFA it's always di ba it was Doy laurel uh, senator romulo uh, gingona and ano so the, the the criticism usually is since we have a professional a uh, uh, very professional foreign service group e-wag eh, dagdagan ng politicians or ng political appointees uh mga post no meaning as ambassadors and others no but as for the DFA chief uh, of course i am with the dfa na one day dapat magkaroon ng uh, from the ranks diba but uh, it's been more usual than unusual in the past decades that it it's not a it's a, that it's a political appointee no so, Sorry, last uh, There are questions regarding uh what the foreign policy of the philippines actually is under the Duterte administration some are saying that there has to be further clarification uh, once you uh, assume office do you think there how would you clarify or define the foreign policy under the president and would you advocate for greater balance yung, while we're moving toward china and other allies hindi naman kasakit sinasabi from the traditional western allies you know let me dissect that first of all Are we willing to clarify? Yes, trabaho namin sa gobyerno maging transparent at trabaho natin na maintindihan ng lahat ang uh, mga policies ng gobyerno including foreign uh, policy. Having said that, the constitution itself provides for an independent foreign policy. Gusto ko lang i-distinguish yung policy itself at strategy. Minsan kasi ang alam na naman ng iba yung policy pero yung strategy, ang gustong questionin o gusto pag-usapan. Eh, saan ka naman makakita na nasa gitna ka ng struggle, ng laban, ipapakita mo yung strategy sa, sa buong uh, uh, mundo, no? Having said that, I, I would like to institutionalize more briefings na off the record to the media, to the Senate, to the House, and to other interested groups including think tanks so that they will know the information that we know. Because sometimes kulang ng impormasyon. But when we do uh, those briefings, it's with the understanding that there are things that are not for broadcast. B because it's, uh, alam mo, ano yan eh, di ba yung uh, negotiations. Alam ko na willing magbenta yung bienan ko ng lupa at 1 million. Pero ang sinasabi sa'yo, 2 million. Eh pag in ko na, alam mo, papayag yan sa 1 million. Ikaw ba tatawad ka ng 1.5 million? No marami sa diplomacy, 'di ba? Ay negotiations eh. No, give and take 'yan. May kailangan sila, may kailangan tayo. So there's a lot of things about uh, diplomacy that um, uh, you cannot use the microphone. That's why I'm here because it's my obligation but after this uh, after my saying thank you confirmation, you'll hear more from the spokesman and much much less from me because nga hindi tayo gagamit ng uh, diplomatic ng uh, Uh, microphone diplomacy. Mm -hmm. Sir, last, do you think the Philippines under President Duterte is losing leverage uh, with China uh, over the dispute in the South China Sea because of our uh, too much engagement in terms of economic uh, benefits to the detriment of our I strategy interests? I'll be in the very honest with you. I think the questions are separate, eh. So, pag mali yung question, mali yung, uh, sagot, no? The, the question is, ano ba goal natin? And are we meeting the goals uh, with the President's strategy? Anuba goal ni President Arroyo, President Ramos, President Era, President Aquino. Diba number one, Hindi mag move forward on China. Diba? Number two, yung ma, yung Hindi ma-damage yung ating claim. And then number three, yung mga hawak na natin na features must strengthen But there's a fort na nakakalimutan outside the West Philippine Sea. Which is the uh, the overall relationship with countries, for the rest of the country, including economic diplomacy. So, in in the 60s, 70s, malaki problema natin sa Malaysia because of Sabah, but we found a way to be friends and brothers and sisters to uh, Malaysia despite that, and now they're even helping us with the peace talks. No? so uh, if you ask me, ano objectives ng presidente? Very clear that. The, our claims, both territorial and uh, economic, and uh, so our sovereignty rights, our sovereign rights, uh, our, our economic uh, entitlements, uh, not only to claim but to eventually get it. no? So, yes, we're meeting the objectives, and the president is mo moving a giant step uh, forward. Ang problema may mindsets, and this mindset are based on in any change, there are winners <coughs> and losers. So, siyempre, in the geopolitics, there are some countries who are saying, "Oh, but big lang lumipat." But look at Japan. Japan had a heart-to-heart -heart talk with us, and Prime Minister Abe and, and President Duterte are very good friends, are in touch with each other, and now Japan is bridging with the US, and we're bridging with China. So, so there's a way. I mean, look at US. No, ang Japan at South Korea always perinyalian may problema. Pero constantly kakampe ang ang US. So why can't we be the same, no? Why, why can't we be in between two or three or four world powers na may problema sa isa't pero tayo okay tayo sa, sa kanila, no? Kasi makikita natin kung nagfe-fail yung policy ni presidente if situation is getting worse for us, no? But right now, uh, itong May, we will start talking to China bilaterally about the claims of both countries right. and the COC uh you, uh, the, the code of conduct, for a decade it's been stalled, but now to the leadership of the president of ASEAN, um, through the cooperation of ASEAN brothers and the member states with China, if we get that passed. diba napakalaking ano niya napakalaking uh, ano so what i'm saying is that iba kasi yung nagagamit na pamantayan eh so last administration o oh, gaano ka tindi statement natin gaano ka ngayon hindi yun yung ating objective eh because we we already got the award it's there na eh yes. so so how do we meet our objectives is the focus of the duterte administration incoming secretary sir speaking uh, while uh, while at it uh, speaking of uh, the coc uh, i just want to know your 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 yung uh, <coughs> what do you think should be included in the framework should uh, should it should it be legally binding do you think china will agree for the code to be legally binding and uh, how important is, uh, is is it to include the elements of the arbitration ar arbitration ruling in the coc Um again pangungunahan ko lang no that uh, in discussing some of that we will be letting our strategy uh, go no but let me say this no kung meron kang peace and stability sa region everyone nakikinabang kikinabang Japan nakikinabang China nakikinabang US Canada tayo no pag walang peace and stability ibig sabihin uh, yung tension sa West Philippine Sea ay magulo masyado no um, may ilan countries uh, northern american countries at Europe nakikinabang why because ASEAN and asian can't get their acts together so not na gusto lang magkagulo tayo but di ba it's just like the middle east eh kung magkaroon ng peace sa middle east there is such a powerful uh, economic uh, technological etc block no pero because of the problems with peace uh, as a region In this, and, and because may mga rivals, no? so um, young C O C is there or in code of conduct, para all of us can work together with each other. You know, one thing that that it's not being emphasized is that our claims are not only against China. my claim den tayo against Vietnam, Malaysia, uh, against uh, Taiwan, no? Which under our policy, we one China rule tayo, no? One China policy. But the point ko, Kung aawayin natin lahat ng neighbors natin na meron tayong uh, dispute, no? Tayo lang may iwanan sa buong uh, region eh. So, let me not go into the details, 'di ba? How we'll get there, what we'll do there, ganyan. But let me tell you this, no? Walang masasayang sa past efforts. Sa lahat ng past efforts from President Marcos and even before to President Aquino's, wala tayong sasayangin. So ibig sabihin bawat bala na binigay sa atin na pabor sa Pilipinas nandyan 'yan. Sabi nga lang ni presidente, give him the option kung kailan niya ilalabas, kailan niya gagamitin and we will follow the president. Apo. Uh, uh, incoming SFA, ano na ko lang po yung uh, nabang uh, mayroon kasi yung nabanggit din yung uh, DFA before and yung magkakaroon po ng bilateral talks between the Philippines and China on in May to talk to really to specifically discuss uh, the claims. Yes. I, uh, can you elaborate and clarify that, sir? Okay. Uh, let let me give you a historical background, no? May problema din ang China at saka Japan sa East China Sea, sa kabila, okay? And then, ang nangyari, nung nagkaroon ng UNCLOS, ang sinasabi ng China, sandali lang, may continental shelf din kami. So, halos umabot sa Japan yung claim. Eh, sabi naman ng uh, Japan, hindi, under the UNCLOS, yung atin easy kung nag-overlap, hahatiin, gitna tayo. No? But ano nangyari? Bakit uh, lumayo ang Japan at China sarili? Because of several issues, um, the, the, ano, the, the war, no? Uh, World War II, uh, yung mga nangyari between Japan China, Uh, yung islands, no yung Senkaku Islands kung tawagin ng uh, Japan. Tapos nagkaroon ng time kasi na nagkaroon ng food poisoning na yung yung pagkain ng processed in China. Oh, what am I saying? It reached a point na nahirapan yung leaders ng two countries na mag-usap at mag-cooperate because yung local nila galit at each other. So the President wants to avoid na dumating ang time sa init ng ulo ng Chinese sa Pilipino init ng ulo ng Pilipino sa Chinese init ng ulo ng Malaysian sa ganito ng nang Vietnamese sa ganito hindi tayo pwede mag uh, uh, mag-usap-usap mm -hmm. no so uh, part of the the agreed upon uh, ano yung wisdom no in the past was when uh, chairman Deng Xiaoping mm -hmm. told the Japanese prime minister you know if our uh, generation is not that smart or not that brilliant enough uh, to solve the dispute now, why don't we improve our relationship sa iba and then go back to that, maybe the next generation? And that happened. Tinulungan ng Japan ang China. Ang China nag-engage. Yumaman ang China. So when President Aquino visited, uh, President uh, Cory Aquino visited China uh, during her term, yun din ang sinabi sa kanya ni President Deng. So now, we're next generation, so we have to see. If we're wise enough to find a solution, to find a framework to work together, or to win our claim, why not? But if we're not wise enough, how do we manage it? Para hindi naman maapektuhan yung fisheries, yung, uh, yung, um, yung tourism, yung investments, and security. Uh, let, let me end with last example. No? Sinasabi po ng ibang western countries freedom of navigation kasi masyadong valuable yung area na yan at masyadong malaki, no? trillions of dollars ang dumadaan dyan. So hindi pwedeng makontrol ng China at uh, masara uh, because of world commerce. But China naman is saying, ba't namin isasara? E eh, pag sinara namin yan, in three to four months, tumbang ang aming ekonomiya. Because yung coastal states nila, di ba So sabi ng isa, bakit minimilitarize? Well, that's the same thing that happened to the U.S when the U.S. put uh, missiles in Turkey at umangal yung uh, U.S.S.R., and then U.S.S.R. put missiles in Cuba. So, the Philippines is in a strategic role now to talk to Japan, Australia, Malaysia, Vietnam, uh, Brunei, uh, Taiwan, etc., to talk to all of them na, oh, huwag tayo mag -militarize. Kasi hindi mo pwede sabihin ano eh, isa lang nag-militarize eh, Diba? So, for example, under our VFA, Are there nuclear submarines in Philippine waters? Are there uh, nuclear submarines in the waters of, uh, of uh, Taiwan? Uh, kung meron, do you blame China kung meron sila? I'm not saying tama. I'm just saying it's much, much more complicated. That, that's why I'm, I, mean, I wasn't saying mali ang tanong nyo. I'm saying as a people, dahil dati one-dimensional yung, yung problema, Philippines versus China, ang tanong parate iisa But actually, uh, ang ginawa ni President Duterte binuksan yung isip natin na okay. ang complicated pala nito and we have to dissect at isa-isa no but not a single like like Benham Rice no mm -hmm. through br President Duterte's diplomacy and his strategy we got assurances by everyone yeah. that uh that walang uh, magkiklaim walang makikialam and it's safe so sinabihan nga tayo put your navy and military uh, elsewhere no because you're safe there and that's important kung hindi will be spread so thin no? uh, sorry last for a minute. so not to beligerate the point yung sa strategy uh, sa sa may po ba may pag-asa ma-mention na ma-mention uh, ma ma po ng Pilipinas kayo po sir kami bilang incoming uh, DFA secretary yung arbit tungkol sa arbitration ruling uh, is, is that the, can that be okay. a proper venue or is that a proper venue at the right time I don't that? know exactly But what we're assuring the people is, parang ganito yon, ano? Eh, If I'm saying na yung lupa kunasan nasan yung bahay ni Spokes, di ba? Ay akin, and I have a title, no? Eto yung titulo, okay? Eto evidence ko. Pero meron din akong court order na akin din to. So kung ni Spokes, sige usap tayo, no? It doesn't matter kung eto o eto ipakita ko. Eh. What's important is yung claim natin and yung basis ng claim nandun. Di ba? So, we, we don't want to start. We, we told uh, our Chinese counterparts, tayo nagsabi eh, mag-start tayo, walang kondisyon. Kasi doon sila hindi nagkaintindihan ni President Aquino. May kondisyon ng China, may kondisyon din si President Aquino. So, paano mag-uusap? Di ba? But, this time around, sabi natin, oh sige, both walang kondisyon. Di ba? But, create tayo ng mutual trust. Kaya meron tayong tentative fisheries agreement. That's why ang artisan fishermen, hindi ginugulo. Minsan may report na may gulo ng iba. Remember, artisan fish, fishermen, no? uh, hindi to yung ano, large scale, hindi to yung mga malalaking fishing boat, hindi, hindi yung ng nakalagay sa, sa unclos. No? So, that, that's why sometimes nalilito din yung iba na bang tentative fishery agreement to wala. And again, there was a tentative fishery agreement with Japan, but the souring of the relationship brought them to where they are today, and we don't want to be. Way, where they are today no So behind hindi ma mention sir yung arbitration maari, maari gindi, but the, it, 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 what i'm saying is it doesn't what matters is the, it's the claim it, it's the same no uh, what matters is that china will say this is their claim this is our basis we will say this is our claim this is our basis what words we use what documents we use for for example no if you use the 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 decision no uh, because nandun na lahat ng evidence, walang kaibahan nyo na you, you get all the evidence and show it then. So, nasa decision na ako nakalagay 1526 mapa. Pero dala ko rin yung 1526 na mapa. No? So, in, in negotiations like this, re remember the tribunals do not have uh, uh, the power to implement. O, wala tayong problema, pati China at lahat ng bansa, kung meron world court na mag implement Pero the reality is hindi. And even if we want it implemented, That's only against China. Oh. Eh, paano yung claims ng Vietnam, Malaysia, Brunei, etc. So kakasuhan din ba natin sila lahat? Di ba? Uh, Nare-report sa media lang yung China. aggressiveness ng China sa island niya. But the others are also building. But we're taking care of that. Hindi tayo, hindi nagpapabaya ang DFA natin <coughs> sa pag-protest, sa, sa claims natin and everything. And there's a group of academicians who from the start of UNCLOS was there, are working day and night, not to find a way to, to put up frameworks, na ng peace in that region. Thank mm -hmm. you, sir. Thank you. Thank, thank you. more thank you. Thank you question, right. Wait, other questions? Yeah. Uh, pertaining tomorrow, I understand it's not only the president who's going to present the uh, dutetonomics. Uh, are there any other who's going? How would it be presented tomorrow? Uh, Vince. Uh. Magandang gabi po. Good evening. Uh, bukas po ng uh, 11:30 I think uh, around that time meron pong Duterte Forum. Forum. Uh, this will be very similar to the forum that was conducted in Manila several weeks ago uh, during the ASEAN. Uh, yung pong uh, key infrastructure and uh, economic agencies will be there. To present the programs to the international media as well as uh, key business leaders here in, in Cambodia and those uh, who will participate in the World Economic Forum. So, what exactly do you expect out of that uh, activity tomorrow? You're presenting it to the international community, but the point is, what exactly do you expect out of it? Uh, you gain what? I think the clear expectation is really to, first of all, show the plan of the government with respect to the economy, how we plan to grow the economy. But more importantly, it is really meant to attract uh, business leaders and uh, uh, various business interests to invest in the country. That is really the main. Do you think the, the, the audience tomorrow is the right uh, forum, the right uh, for it? I think uh, showing the economic plan of the government uh, must be presented to every audience possible, uh, especially now here in this very prestigious economic forum, uh, where both business leaders and government leaders are present. I think it's very important. Thank you. Okay, thank you, S uh, Presidential Spokesperson Ernesto. Uh, that ends the uh, press briefing. We'd like to thank the uh, press for being here tonight. Thank you very much.